live! Long live, long live! Long live! Long live, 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 long live! Karbi Anglong East West Dima Hasao pithai nangma? Karbi Anglong East West Dima Hasao pithai nangma? Rat kachesong pangtang nangma? J I Kathar sir pithai pet nangma? J I Kathar sir President APHLC pithai pet nangma? Alangliphan MP chekoi dun pen pithai pet nangma? Chor lo song pangtang nangma? Women wing youth long live! Long live, long live! Youth wing long live! Long live, long live! Duarbagori President long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Karkiri Rongphar sir General Secretary long live! Long live, long live! Karkiri Rongphar General Secretary long live! Long live, long live! Long live, long live! Karbi Anglong East West Dima Hasao song nangpo song chakri pithai nangma? Pithai nang, pithai nang! Hemprek long live! Hemprek long live! Pini Duarbagori along APHLC mass sar aphrang APHLC along kachepaduk tang abang lo, labang APHLC pa alangli abangke election ta kethurdun abang lo, labangsi alangli abangke khei aphan kachinghon lapen ke longri aphan aphrang mena kachematha kedo apotsi itum non ove kimi atum tame alangli son khei aphan kamatha thu thekji aphan si nelitum puthot alangliphan chikimo thulo. Si kardom. Party Hill Leaders Conference, APHLC, pensi election contest dunverlo. Lapen APHLC pensi hai tahai verlo. MDC abangke. Halaso ke MDC pusi pu. MLA abang bote alangli contest dun seta hala abangso ahut un-e. Seta MDC abangke unverlo. Alangli helo nelitum APHLC pen election kehai paphrang cheng abang lo. Alangli 1963 aningkan. Alangli election, 63 kalilo, 62 lo. Alangli election kehai APHLC pen. Kecheng ke APHLC kali, 60, ahok alam history ke ningje nangkok ke. 62 aningkan ke alangli independent. 63 aningkan la election haidet pen ke nelitum ahem vang hatika lapen alangli APHLC join dunphit lo. Athema hala 1962 aningkan election kethur ke APHLC pen ke Moniram Langne. Seta Moniram Langne abang undundedet. Aphi an ke seta 1962 aningkan election lapen 1967, 60, ha 70, 71 election anta APHLC pensi alangli haiver. Non itum theklong seta dak APHLC pen pu alam abang toktedet. Abinong ke history pulote tok nangji apotlo. Monit atum chini nangji ahok alam ke. Kapinchong alam abang history kalidet ke di. Lasi history alam ahok kacheplang tang alam abang ke lake tokdet nangji apotlo, seta toktedet si non ke nelitum si ningjelo. Alangli ke APHLC amonit lo. 1963 pen ke. Lahelo lapen ilitum APHLC pen ile meeting ta kedunver alangli ta lo ha Shillong an ke. Shillong an a-meeting alangli dunverlo, nelipo Basai Ingti Kathar lapen neli ik Longsodar Kathar lapen Bapuram Singnar la alanglitum ke APHLC along meeting dunverlo labangso ta. Lapen APHLC dak Karbi Anglong kapangtang ke alanglitum helo. Lasi APHLC ke akimi a-party ta kali. Lake non nelitum ke ako kapereng thumi abang lo. Aphrang pensi APHLC ke dolo. Lapen APHLC atum si autonomous state ke Karbi Anglong aphan ke kevan atum lo. Van-etlo patai si. 1969 aningkan ilitum aphan autonomous state van-etlo. Amat kechokche abang ke Karbi atum APHLC atum aphan pehaihedet titi, MLA pehaihedet, MP ta pehaihedet, Congress halabangso ke Congress aphansi pehaiver titi. Lapen halabangso Congress aphrang ke Karbi Adorbar pulo. Karbi Adorbar ta hala Semson Sing Ingti kapinchong tekang a-Karbi Adorbar abang kalidet ason lo. Isivet lo, seta Semson Sing Ingti kopusonsi Karbi adorbar ke-en kangtung ma, kapeklem kangtung ma, halabang keklem thuthedetsi Karbi abirudhe si aphi an ke Karbi adorbar atum klem thurong titilo. I state ta nangne pu nun thurong titilo. 1970 aningkan ke ilitum autonomous state ta varthu chorlo. Kevar atum ke Congress atumlo, lapen originally aphrang pen ke la ajahak atum abang ke Karbi adorbar amonit saisilo. Lahelo. Lasi monit ke chere nangji. Aparty aling kali, amonit, ladak amonit kopilo. Kosonlo amonit, aning kosonlo, labang itum kaita langver nangji. Ale alam jumesen aling kali, alam dokloi aling kali, lapu kengset, alam ningjelo pu aling kalilo, latum abang ke. Ilitum monit atum la, itum lake lang thekthe pen apotsi autonomous state longlok ta var chorlo, anke non ke hangthu bom ta longthudetlo. Non ke lasi nelitum APHLC atum ke sidha he hodi, ahok alam than varet. Ahok alam kethan ke junu lake. Mohet ta ningjelo, ahok alam kethan ke hodak lake. Seta lasi nangchekokji titi. Lapotsi lasi ilitum non ke hodak pu mathathedet masilo, hodak ante lasi ke melo bon komarli pu abang ke itum matha chere masilo non abang ke. Lasi la Raidang Ingti aphan itum kachekimo-i ke lahelo. APHLC kepangtang abanglo, autonomous state kevan along alangli ta kedodun abanglo. Tangte sir, la non MP Horen Sing Bey kedamtang MP election ahut alangli ningje je Karbi Anglong aphan ke neli autonomous state abang vanvek pu alangli ningje. Tangte labangso kaningje aputhak alangli non pura chepachunche, labangso aputhak nanglitum APHLC pen pilo puji? Nelitum kipu ke lahelo, alangli National Party alongsi, BJP alongsi kedo ke di. Anke BJP atum ke tribal aphan ke langselet piklo. BJP atum a-procession alongsi batai isi ST, SC murdabad pusi kehang atumlo latum ke. Kalang. Ante latum le itum aphan le autonomous state le nangpi lang ma. La amatsi ilitum a-MP akehai Horen Sing Bey aphan ke autonomous state nangji pu abang ke paningje ta paningje longledetlo. Non election vangpo apot lahut ke paningje longji mene, labang ke pachobe akaningje abanglo seta lake. Ilitum chini masilo. Alangli ke, alangli chot kalilo, Biren Sing Engti ta son thaksi ningje longledetlo ke di Congress along kedo un ahut. Ha dampo, amonit dampo dokdok ahutsi resolution ta keponlo ke. Kedamde ako, keklem un ahut, keklem un-edetlo ke alangli ta. Non lason dak thaksi Horen Sing Bey ta la ningkan pho, non ke ningkan pho, ningkan phli damtanglo, keklem un-edetlo, non jut rangranglo, la jut rangrang ahut ke lake election kehaiji aphan ke autonomous state vanpo pu ako ningje thuleji, latum abang ke. Ilitum lahelo kacheredun nangji ke.